Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi hrơi anai kơmơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing, laih dơ̆ng tar ƀar anih răm đung hyu kơ bruă, laih dơ̆ng kơnuk kơna Thái mă kơ pul ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Yua anŭn tơlơi mă anai ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2024 anai. Tui Y Quynh Ƀuôn Dăp, tui ta ƀuh hơdră mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu mơdah tơlơi soh sat Yuan kơ pĭ kơ pet. Laih dơ̆ng čih hrăm ar pit Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ kơnăp tap rơngot hning, laih lŏn ala, laih wơ̆t tơlơi đaŏ ră anai. Samơ̆ tui ta ƀuh ră anai ayŏng adơi plơi pla, kơ tơlơi Thái lĕ ƀu djơ̆ ñu mă čăm mơnuih ôh, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản mčŭt mčur. Anŭn yơh kơ ñu mă. Anŭn thông tin anai mơi hlâo kơ mơi mđung tơlơi abih bang hơdră ta ƀuh mơ̆ng đài VOA, kơ lu đài Hoa Kỳ, đài Á Châu, tơlơi yit lê đĭ, tăm brơi mơi mdah mơh. Tơlơi anai lĕ jing hmâo ƀing mơnuih cộng sản ñu mčŭt laih dơ̆ng tuh prăk, laih ngă bruă kiăng mă pô Y Quynh Ƀuôn Dăp. Anŭn yơh lăm lơ 11 blan 6, ñu iâu ngày 11 tháng 6, bắt giam nhà hoạt động tự do tôn giáo Y Quynh Ƀuôn Dăp. Ñu iâu ngay sau khi ông vừa được chính phủ Canada phỏng vấn để tị nạn chính trị. Giới hoạt động cho biết và lo ngại rằng ông Y Quynh có thể sẽ bị trục xuất về Việt Nam, nội dung ông sẽ bị cầm tù và cáo buộc khủng bố. Tơl anŭn tơlơi anai ñu dưm lĕ abih bang tơlơi phiăn ñu dưm lĕ ƀu kơtraŏ, ñu dưm mơnuih khủng bố đơi yơh, jing mơnuih kơtraŏ trục xuất. Samơ̆ tơlơi mơsĕ ta ƀuh ră anai tui mơ̆, tơdah ñu ngă tui anŭn. Anŭn kiăng tơlơi ta lăng, tơdah ñu biă glĕ. Anai ñu dleh yơh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tơdah ñu mă. Anŭn ñu lĕ một bức thư của luật sư Michel có văn phòng ở Canada gửi đại sứ Canada tại Thái Lan và phỏng vấn UNHCR tại Canada cho biết hôm 11 tháng 6 rằng ông Y Quynh, một người tị nạn được Liên Hợp Quốc nhiều công nhận, đã có cuộc phỏng vấn liên quan đến đơn xin tị nạn của ông tại Đại sứ quán Canada ở Bangkok hôm ngày 10 tháng 6. Nhưng ngày sau, hôm sau ông đã bị cảnh sát Thái bắt giữ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hăng tơlơi abih bang bruă yua hơget lĕ. Ñu phỏng vấn tơlơi tŭ ơ anŭn lĕ lăm ngày mùng 10. Ngày mùng 10 laih dơ̆ng kiăng biă đuaĭ hĭ, samơ̆ ƀu truh biă đuaĭ ôh, samơ̆ lơ ngày 11 ră mă. Anŭn tơlơi yua mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha anai. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu mŭt tơma mơ̆ng anai ñu plư kiăng čar Thái anai lĕ luh tơ ñu. Laih dơ̆ng lŏm ta ih ƀuh laih tui ngày 14 tháng 3 vừa qua, kơ tơlơi kơnuk kơna Việt Nam ñu trŭn rai Y Lương hăng Rơhlen Lơm. Trŭn plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng păt glĕ. Anŭn nĕt ñu rŭng pơmă ih tơm ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čư̆ Thái Lan hmâo kơ tơlơi čah đĭ ruă ruê đĭ tơlơi soh sat tơ ñu. Laih dơ̆ng ră tơlơi Yuan biă theo như bức thư gửi đại sứ Michel Thái Lan, ông Y Quynh bị bắt sau khi nhân viên của Tổng tổ chức như iâu di cư quốc tế, như iâu IOM thuộc liên quan Liên Hợp Quốc đưa ông từ đại sứ quán Canada đến một nơi an toàn để chờ quyết định của phía Canada. Yua kơ hlăk mơ̆ng tơkơn anai yơh hăng tơlơi mơdĕč dar mơdăp kơ tơlơi pơhiăp samơ̆ abih bang bruă ăt tơ ñu tui sem lăng ăt mă mơh. Yua anŭn tơlơi tui Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh ră anai. Ñu tui mŭt mơ̆ ƀơi tơpul ƀôn gŭm. Ka ƀu lĕ čar Thái laih dơ̆ng wơ̆t kơ ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Tơ ñu mĭn ñu ngă hơgŏm, samơ̆ ñu ƀu dưi hơgŏm ƀơi anăp arăng ôh. Tui mơi chẩn đoán hơnai, ñu ƀu dưi biă glĕ, yua kơ ƀu dưi glĕ lĕ. Thái anai lĕ ñu mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Ƀu khĭn biă glĕ ôh. Tơdah Quynh soh tơlơi phiăn Thái, Thái có quyền Thái krư̆ kơ ñu. Bơ anai lĕ yua dah ñu ĕp lĕ tơlơi soh yua kơ mơnuih pơrat, mơnuih khủng bố anai blah pơ adih anai yơh ñu lĕ kiăng biă trục xuất Việt Nam. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới hơnai tar ƀar mơnuih arăng dah đĭ, laih thông tin báo chí dah đĭ kơ tơlơi rơmă Y Quynh anai, laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ ñu dưm hơdră. Tơdah ñu bắt cóc tui msĕ hăng sơkơi Thái Văn Đường, ñu pha ria hăng rơnŭk Y Quynh anai. Thái Văn Đường lĕ Yuan tơlơi drăp ñu yua bắt cóc. Anai lĕ jing ñu mă kết nối hăng kơnuk kơna čar Thái. Yua anŭn kơ tơlơi anai arăng kơsem dlăng hơdră hiư̆m pă phŭn akha. Anŭn arăng glăk tui ĕp, glăk kiểm chứng, kơ tơlơi phŭn akha anai mơ̆ng pă biă. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn hlâo kâo mơi kiăng yơh lĕ dơ̆ng tah čun biă brơi kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ kơ tơlơi đai VOA hăng tơlơi yơh lĕ anai. Giới hoạt động cho biết và lo ngại rằng ông Y Quynh có thể sẽ bị trục xuất về Việt Nam, nơi ông sẽ bị cầm tù vì cáo buộc khủng bố. Một bức thư của luật sư Christopher McLeod có văn phòng ở Canada gửi đại sứ Canada tại Thái Lan và Văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn tại Canada cho biết hôm 11 tháng 6 rằng ông Y Quynh, một người tị nạn được Liên Hợp Quốc công nhận, đã có cuộc phỏng vấn liên quan đến đơn xin tị nạn của ông tại Đại sứ quán Canada ở Bangkok hôm 10 tháng 6. Nhưng ngay ngày hôm sau, ông đã bị cảnh sát Thái Lan bắt giữ. Vẫn theo bức thư gửi Yua ih ƀuh yơh, tơm hơdră kơ tơlơi anai lĕ mơ̆ng lơ̆m ngày mùng 10 ñu nao. Samơ̆ yua hơget ngày 11 arăng mă. Anŭn chính thức tơlơi anai ta ƀuh hơdră arăng giữ chân ñu, laih dơ̆ng arăng kiăng pŏng hĭ ƀu brơi kiăng trục xuất kơ lĕ lŏn čar Việt Nam. Tui hăng cộng sản ñu lĕ Y Quynh anai yơh, pô djă akŏ ñu lĕ. Yuan pia cầm đầu chủ mưu. Samơ̆ kiăng mơ̆ng anŭn hiư̆m hmâo tơlơi dưi lĕ. Kơ ih dŏ thâo laih mơnuih tị nạn ƀu hmâo sa mơta tơlơi hơget ôh. Yua hơget ñu kĕp tơlơi soh anai pơdah pô tơlơi soh adih. Anŭn kiăng kiaŏ tui Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng ñu dập tắt abih bang pô hlơi đấu tranh, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ Việt Nam. Ñu kiăng dập tắt abih yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi anai, Yuan iâu gậy ông đập lưng ông. Msĕ anŭn kơ tơlơi tŭm klum ră anai Yuan lĕ ñu rŭng pơmă yơh, ta mĭn lĕ ñu ƀu rŭng ôh. Yua hơget lĕ ñu tui ră anai, ñu tui, ñu tui mă yơh brơi, plư kơ ană ƀuôn sang đa klĕ hĭ anai, tŭm pluh čô klĕ. Ƀu tui, Rahlan Lâm, hăng Y Lương Ni, Dak Lak, Rahlan Lâm, Gia Lai. Laih dơ̆ng anŭn ñu ri, anai ñu ri thăm yua mơ̆ng anai lĕ mơ̆ng anai čar Thái anai hmâo ngă ayăt asâo Thái, asâo Yuan. Dŏ mơ̆ng čar Thái anai mơ̆n. Kơ thông tin mơ̆ng anai ñu cung cấp abih pơ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn tui anih Y Quynh anai ñu thâo mơ̆n, ñu dưi črâo brơi công an arăng tui anai ĕp mă, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh ră anai lĕ ñu mĭn ñu hơgăm, ñu ƀu dưi hơgăm sa mơta tơlơi hơget. Hă anai ñu dŏ hơgăm, mơ̆ng ƀơi hrơi pă arăng khai abih pô ƀơi dơ̆ng pơdah bruă, pô đơi ƀơi pơčŭt pô ƀơi, arăng ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anai mơi dŏ guah tlam, guah ƀa ƀao tlam ƀao pơdah đĭ anŭn nao, ƀơi hmâo kơdŭn sa mơta tơlơi hơget ôh. Tui ră anai ñu lĕ ñu mĭn ñu mă Y Quynh lĕ. Mơak yơh, hơđong yơh ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ră anai Y Quynh dŏ lu Y Quynh pơmă. Tui gah anih kơring Dak Lak. Ñu mĭn ñu mă pơ Thái anai, Thái ƀu thâo ngă sa mơta tơlơi hơget ôh ayŏng adơi đuaĭ kơdŏp Thái. Ƀing pơ anih lŏn čar Việt Nam dih, tơpơngư dih. Ƀing anŭn ngă kơ ñu ayŏng adơi ƀuôn sang. Hlâo adơi mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu ƀu thâo plih ôh, ñu ƀu thâo kơdŭn ôh kơ tơlơi tơjuă čăm ƀing anai dih, laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam sơpơtuh tal dua. Anŭn ta kơsem dlăng ră anai lĕ, ñu mĭn ñu lĕ mă yua anai djă akŏ, ƀu djơ̆ anai djă akŏ ôh. Anai đuaĭ kơdŏp đôč, pô cung cấp thông tin tơlơi soh sat, ñu mă lŏn ala, laih dơ̆ng mă ƀing tơpul đaŏ, laih mă ngă sat ană ƀuôn sang, sĭ ană plơi pla ta, čar dih čar anai. Tui anŭn đôč Quynh dưi ngă. Pơ tơdah ñu lĕ mơnuih tơrat, mơnuih pơrat, mơnuih khủng bố lĕ či ƀơi bằng chứng. Hiư̆m pă khủng bố, pă khủng bố. Pơtă lŏn čar ta pô, sang ta pô, ƀơi lĕ ta pơblah sang ta dơ̆ng. Ñu găl mơ̆. Tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn mơi brơi sem dlăng ƀiă kơ tơlơi yơh lĕ, VOA. Gửi Đại sứ quán Canada tại Thái Lan, ông Y Quynh bị bắt sau khi nhân viên của Tổ chức Di cư Quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc đưa ông từ Đại sứ quán Canada đến một nơi an toàn để chờ quyết định của phía Canada. The originating country, in this case Vietnam. Việt Nam đang cố gắng sử dụng một quốc gia thứ ba, trong trường hợp này là Thái Lan, để trục xuất ông về nước và ông sẽ bị trừng phạt ở Việt Nam. Vì thế tôi lo sợ, tôi lo sợ cho sinh mạng của ông ấy. Trước đó, hôm mùng 7 tháng 6, bà Mary Lawlor, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về tình trạng của những người bảo vệ nhân quyền, bày tỏ trên trang X rằng bà quan ngại trước các tin tức cho rằng cảnh sát Thái Lan đang cố gắng truy bắt ông Y Quynh mà không có lệnh bắt giữ, được cho là theo yêu cầu của chính phủ Việt Nam. Ông Y Quynh, 32 tuổi, người sang Thái Lan tị nạn từ năm 2018, đã đồng sáng lập nhóm Người Thượng vì Công lý. Hồi tháng 11 năm ngoái, truyền thông nhà nước Việt Nam loan tin rằng công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã đặc biệt đối với sáu người với cáo buộc tham Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai hmâo năm čô ñu truy nã, lĕ Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ ñu arăng hmâo phat kơđi ñu, pơ anih Việt Nam ñu iâu xử vắng mặt 10 thŭn. Samơ̆ tơlơi anai lĕ tui arăng mă kơ ƀuh arăng đăng đĭ amăng trang mạng xã hội lĕ yua soh tơlơi phiăn Thái, Thái mă. Ƀu djơ̆ liên quan Việt Nam ôh, ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ƀu djơ̆ liên quan Việt Nam kơ̆t lĕ mơ̆ ñu hmâo dữ liệu kơ tơlơi đăng đĭ phat kơđi pluh thŭn anai, tui Y Quynh Bun Dap. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 rĭm dih. Kơ tơlơi pơtuh pơphao hlâo anŭn. Anŭn tui ta ƀuh ră anai Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu dưi thoát ôh tơlơi soh tơ ñu, ñu ngă pơdjai kơ ană ƀôn sang Đêga ta, tui mă ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anai čih Thái Lan. Tui anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ih mơ̆ng anai jih tơlơi yơh lĕ, kâo ih sem lăng lĕ kah pha pơlŭm mơnuih thâo, kơ anai tơlơi soh sat Yuan, mčŭt mčur. Tui mă ayŏng adơi plơi pla dŏ anai čih Thái Lan, lu mơnuih bruă mơkăn dơ̆ng tơlơi ñu pơrŭng, pơprai tơ ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ih.